Nyob zoo na, nyob zoo. Ntawm no kuv tab tom tuaj tom vaj na yom, tuaj tom vaj ces kuv tuaj lov cov ntsuag no na. Cov ntsuag no nws yog ib co ntsuag xyoob qab zib na yom, nws yog xyoob cog xwb na. Ces kuv cog rau ntawm tsev ntawm kuv qhov av ntawm no na yom. Ces nws yog ib co xyoob cog xwb os, tej zaum ib txhia pom lawm tab sis ib txhia ntshe xyov puas tau pom thiab yom. Xws li tias tsob no ces lawv hu ua ntsuag xyoob qab zib no na. Ntsuag xyoob qab zib yom, ces hmo no kuv yuav tuaj lov ntsuag xyoob no coj pais ua noj na. Qab tshaj plaws li na. Yog tias nej leej twg tsis tau noj dua no ces mloog kuv qhov khiv no los yog tias saib kuv qhov khiv no zoo zoo es kuv yuav mus ua rau nej saib na yom. Hais tias tsob ntsuag no nws qab npaum li cas na yom, nws cov nplooj nws zoo li no, nws yog tsob ntsuag xyoob qab zib yom. Nej paub tias kuv tus muam tuaj saib kuv na, es kuv muab coj los ci tuav kua txob thiab hau zaub tsuag, thiab kuv niam pog lawv tuaj es kuv muab hau zaub tsuag rau lawv noj ces lawv tias qab tiag tiag li no na. Nws tseem es koj muab ci tuav, koj muab ci es koj muab ci kom nws muag muag na yom, es koj muab tuav noj mas nws tseem qab tshaj ntsuag xyoob qeeg na. Qhov no yog ib yam li nws cov av nws qawj tob tob ces kuv tus thaub daus av npoog rau lub hauv paus kom nws tuaj cov kaus ntsuag thiab kom tsob xyoob zoo zog xwb. Ces nws tab tom tuaj tuaj kaus ntsuag li no na. Ces kuv yuav lov cov ntsuag ntawm no coj pais ci noj na yom. Coj pais ci xwb na, nws loj loj li no los koj rauv taws loj loj xwb ces nws yeej, nim no tus ntsuag yeej muag muag na. Ces qhov ntawm no, cov ntsuag no mas qab tiag tiag li os lawm. Koj paub tias kuv laj tos no, kuv laj laj tos kom nws tuaj kawg nkaus na. Ib yam li tias lub 7 hli 8 hli ntuj no ces nws thiaj li tuaj xwb na yom. Cov ntsuag no ib xyoos no nws tsuas tuaj ib zaug es lub sij hawm no xwb ces thaum twg es lub 9 hli ntuj es los los nag li no no ces nws mam li, lub 8 hli ntuj na yom, tsis yog 9 hli, 8 hli ntuj es yuav txog 9 hli no ces nws mam li no loj tuaj li no xwb na. Mas tsob ntsuag kaus ntsuag xyoob no mas kuv yeej loj yeej tsis txaus kuv lov los noj li os, rau qhov tias nws qab qab na yom, ces koj yuav hau tsuag los nws yeej qab, ho koj yuav muab ci tuav kua txob los nws yeej qab li na. Qhov no nws qhuav tuaj thawj thawj phaum xwb ces nws tseem tuaj tus kaus ntsuag tsis tau phav heev na yom. Ces kuv qhia nej hais tias yog leej twg muaj tsob ntsuag xyoob li no no ces yog hais tias koj paub lawm no los kuj tsis ua cas, tab sis yog cov tsis tau paub na, es koj muab coj los ci na, koj rauv taws kom loj loj ces koj muab coj los ci na yom, ib pliag kuv mam li ci rau nej saib os. Ces kuv tuaj lov li no xwb, kuv tuaj ib yam li nws tuaj tob tob hauv ces koj ua li no ces koj mam li muab nws lov xwb na yom, koj muab nws dam xwb rau qhov tias qhov kuv khuv xim na, kuv khuv xim vim tias tus ntsuag no nws qab qab heev na yom. Nws qab qab heev ces koj yuav ua twb zoo lov kom zoo zoo tus ntsuag nws dam tau zoo zoo lawm txhob nkim tus ntsuag na. Tab sis nws chob chob neeg na, chob chob neeg heev li, cov plaub no nws chob chob neeg heev na. Zoo li qhov nej pom no yom, ntxim qab tshaj plaws li os. Qhov no na, hmo no kuv yuav lov cov ntsuag xyoob no coj pais ci noj na yom. Ces nws tus ntsuag tuaj tuaj plaub li qhov nej pom no na. Kuv qhia nej hais tias coj mus ci noj mas nws tseem qab tshaj ntsuag xyoob qeeg na. Koj txawj txawj ua ces koj coj mus ci noj ces nws tseem qab tshaj ntsuag xyoob qeeg os. Kuv mas laj tos nws loj tshaj plaws li os, vim tias nws qab qab na yom. Tsis tau laib. Ces ob tug nyob sab tom no thiab na, twb tuaj ob tug sab tom no thiab. Ces nws tseem tshuav ib tsob xyoob loj loj nyob rau sab tod, sab tod mas tuaj mas haj yam tuaj tej tug kaus ntsuag loj thiab kaus ntsuag pham na. Ho qhov no ces nws tuaj thawj thawj phaum no ces nws tseem soob soob li no xwb yom. Ces pib lov tus ntawm no thiab na. Cov ntsuag no nws tseem qab tshaj cov lawv los lov pem dab tsi Xa Nwam na yom. Xa Nwam los yog qhov twg es lawv khawb pub hauv poob av. Nws tseem tsis tau laib. Los peb tug li no xwb ces yog nws yog phaum tom qab na mas twb loj loj twb tseem noj na, tab sis mas nws yog thawj phaum no ces nws tseem tsis tau loj heev na yom. nws tseem tau loj txaus heev ces peb tug li no ces koj ua noj ces yeej koj muab tuav tau tsheej tag li na. No na, ces tshuav ib tug no thiab tos kom nws loj zog tso mam tuaj lov dua. No na yom, ntxim qab heev na. Ces tsob ntawm no na, tsob no yog tsob loj zog na, tsob no ces lwm hnub nws hlav cov kaus no tuaj ces tej tug kaus loj loj li qhov nej pom no xwb os, tseem tab tom tuaj kaus no thiab na yom. Ces nws tuaj kaus tuaj ces tej tug loj loj heev na. Ces noj ces ib tug li no ces koj yeej ci tau tuav tau tsheej tag li os. Ces tsob xyoob yog tsob no. Ces qhov no lov tau peb tug no na, lov tau peb tug no ces nws yog thawj phaum xwb ces nws tseem soob zog yom, tab sis tus nram hav no yeej loj zog na. Ces li no ces kuv yuav coj mus ci os. Qhov no na, qhov no kuv coj los txog tom tsev na yom, kuv coj los txog ces rauv taws loj loj li no ces kuv muab ci no na, muab ci ces nws kuj kub hnyiab cov taws no ces ib pliag ces cov hauv plawv muag muag lawm. Muag muag ces koj tev peb tug li no xwb ces tau ntau kawg na. Noj ib pluag ces yeej tsis tau tag na yom, yog yus tsawg tsawg ces yeej tsis tau tag na. Qhov no na, twb muab ci siav los, muab ci siav ces kuv npaj tev na yom, npaj tev ces coj los tuav na. Ntxim qab tshaj plaws li os, tau kuv hais tias nws loj loj ces koj tev ib ob tug xwb ces yeej tau ntau heev na. Ces li qhov nej pom no yom, nws tuab tuab plaub li no, tiam sis mas nws qab qab heev na. No yom, ces muab daim no cia ib pliag mam li no muab txiav yam mos mos ntawd. Li no na. Qhov no na, qhov no ces rau ntsev rau peeb no rau yom, ces npaj los tuav cov kua txob thiab cov qij no kom mos mos ces mam los tuav cov ntsuag xyaw rau na. Tau lawm, ntxim qab li os.